Pavlinin kiyadı romalılara, 5-ci bölüm. Şindi inannan dooru sayılmış biz Allahlan usluluk edendik. Bunu yaptı Saabimiz İisus Hristos, ani bizä yol açtı, edenelim bu ii vergiyi, angısınnan yaşêêrız hem üüreneriz umutlan, pay alalım Allahın metinniindä. Hristos uygun vakıtta allahsızlar için öldü. Zor bulunur, ki birisi ölsün bir dooru adam için. Beki dä bir ii adam için bir kimsey kıyışar ölmää. Ama Allah bununnan bizä kendi sevgiliini gösterdi, ani biz günahkerkän Hristos bizim için öldü. Ne kadar taa çok şindi, nezaman Onun kanınnan dooru sayıldık, Allahın üfkesindän Onun yardımınnan kurtulacez. Zerä biz, ani Allahın duşmannarıydık, Onunnan barıştık, çünkü Onun Oolu öldü bizim için. Nicä bir adamnan günah bu dünneyä girdi, günahlan da ölüm girdi. Bu türlü ölüm hepsi insana geçti, zerä hepsi günaha düştü. Ayoz zakondan öncä dä günah vardı dünnedä. Ama günah esaba koyulmêêr, açan yok zakon. Hep okadar günah zapladı hepsi insanı Adamdan Moiseyä kadar. Zapladı onnarı, angıları günaha girmedilär Adam gibi, angısı örnek oldu gelecek vakıtlar için. Ama Allahın baaşışı diil nicä adamın günahı. Zerä nicä bir adamın günahı beterinä çoyu öldü, okadar taa çok Allahın ii vergisi hem baaşışı bir adamın, İisus Hristosun, ii vergisindän taşkınnıktan çoyuna veriler. Bu baaşış benzemez ona, ne oldu bir adamın günahından sora. Zerä bir adam günah yaptıktan sora kabaatlı bulundu. Ama baaşış, ani çok günahlardan sora veriler, insanı dooru sayêr. Nicä bir adamın günahınnan ölüm padişah gibi zaplı kaldı bir adam beterinä, okadar taa çok onnar, kim alêr Allahın bol ii vergisini hem dooruluk baaşışını, bir adamnan, İisus Hristoslan, yaşamak bulaceklar hem padişahlık edeceklär. Nicä bir adamın günahınnan hepsi kabaatlı sayıldı, hep ölä bir adamın dooru yaptıınnan hepsi dooruluk hem yaşamak bulur. Zerä nicä bir adamın seslemezliinnän çoyu kabaatlı sayıldı, hep ölä bir adamın seslemesinnän çoyu dooru sayılacek. Ayoz zakon sora verildi, ki kabaatlar zeedelensin, ama neredä günah çoklaştı, orada Allahın ii vergisi taa çok zeedelendi. Ki nicä günah ölümdän zaplı kaldı, hep ölä Allahın ii vergisi dä insanı dooru saymasından zaplı kalsın hem diveç yaşamak getirsin Saabimiz İisus Hristosun aracılıınnan.